23 февраль еңеүҙәр һәм көс-ғәйрәтлелек көнө. Дуҫтар, был көн һеҙҙең мәктәптә нисек үтте? Ә беҙҙә Ватанды һаҡлаусылар көнө ҡарата ай-2-ға баҫып, уҡыусылар һынау тотто, йәғни сафта йөрөү һәм йыр смотры уҙғарылды. Сарала 1-нсе кластан алып 11-нсе кластар ҡатнашты. Һәр кластың отряды сафта йөрөү сығышын әҙерләгән ине. Ул тышҡы ҡиәфәт, сафтағы тәртип, рапорт тапшырыу, боролоштар яһау, сафта атлау, йыр башҡарыу күрһәткестәре буйынса баһаланды. Судьяларға был көндө еңел булманы. Командалар шул тиклем яҡшы сығыш яһаны. Иң тапҡырҙарын, иң етеҙҙәрен билдәләү бик ауыр булды. Әммә урындар баһаланып, барлыҡ командаларға ла грамоталар тапшырылды. Уҡыусыларҙа хәрби-патриотик тойғолар тәрбиәләү маҡсатында уҙғарылған сара бик уңышлы үтте. Афарин, егеттәр, ҡыҙҙар!